ספעציעלער ארדער אוו די דעי. ווי וואנט משיח. ועוד והוא העיקר אז תיכף ומיד גרייט מען זיך צו די ענין פון פרשת תרומה, וואס זי איז דאך כולל אין זיך דעם ציווי פון ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם בתוך כל אחד ואחת מישראל, צוזאמען דערמיט אבער איז דאך אויכעט א ציווי און צוזאמען מיט א נתינת כח אויפן בית אויפן משכן און דערנאך אויפן בית מקדש ראשון און דערנאך אויף בית מקדש שני און דערנאך אויפן בית מקדש השלישי. און וואס אויכעט דער בית מקדש המשולש, און דאס זאל זיין תיכף ומיד ממש מיט ד' ראשי תיבות'ן אין מיד און ד' ראשי תיבות'ן אין ממש, וכמדובר כמה פעמים, ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו נשיא דורנו בראשינו. אמן! בהצלחה רבה בכל העניינים. See to it that you also say l'chaim. חיים לברכה.